Aujourd'hui, on fabrique un fusil lance-pierre. Toute la branche servira au canon du fusil. Et le V servira pour notre lance-pierre. Il va falloir juste fixer bien l'élastique, donc avec des clous, de la colle, etc. J'ai rajouté du coup un grand clou et des élastiques pour la prise en main et une poignée juste ici pour une meilleure prise. Buvez de l'eau les amis.